Ustadz, tolongin anak saya si Malin. Kata anak-anak, dia pergi ke hutan. Anak-anak mana? Itu temen-temennya si Malin. Saya abis dari pos ronda, baru aja saya tanyain mereka. Emangnya si Malin kenapa? Jadi si Malin pulang ke rumah, terus saya marahin. Gara-gara dia ngambil uang dagangan, Pak. Terus abis itu dia pergi, kagak pulang-pulang, Pak Ustadz. Ya Allah, saya khawatir banget. Takut kenapa-napa sama anak saya. Tuh anak minggat. Saya kagak tahu deh, Pak Ustadz. Sehatin deh. Bifatu itu kebanyakan main gadget. WhatsApp lah, Facebook lah, Instagram lah. Emangnya Bifatu mau jadi selebgram apa? Udah, bebena aja sana. Malin, pulang sholat asar disuruh ibu. Iya, nanti. Adik kamu jual gorengan, pasti uangnya dapat banyak. Ini uangnya buat sewa game. Serahin uang jualan itu. Gak ada di ayah. Serahin aja. Nanti ibu marah loh. Selamat dong. Nah, emang buat apa sih? Buat sewa game. Ih, ketelan. Ayo bilang ke ibu. Ayo. Aku sewa dong. Emang lu punya duit? Kalian juga nggak punya. Tuh, yang mana-mana. Pinjam nih. Anak ini, anak itu akan menjadi penerus pecandu gadget selanjutnya. Ya Allah, Malin, ibu nggak nyangka Malin bisa setega ini. Adik-adik Malin kerja keras keliling kampung dagangin gorengan. Malin ambil uangnya. Ini uangnya buat kita makan sama-sama. Bu, saya cuma ngambil 10.000 doang, Bu. Nanti kalau saya udah jadi kaya, 10.000 itu saya ganti 10 juta. Ya Allah, Malin. Yang paling utama yang ibu inginin itu Malin cuma kaya hati, kaya amal ibadah, bukan cuma kaya harta. Mana bisa anak malas seperti kamu bisa menjadi orang kaya? Bilang apa tadi? Kalau aku udah kaya, aku nggak bakal bantuin kalian. Aku bakal tutup mata dengan kemiskinan kalian. Lagian siapa juga yang mau minta bantuan sama kamu? Udah, jangan berantem. Anak laki harus ngalah sama perempuan. Hah? Jadi anak perempuan boleh seenaknya sama anak laki? Iya. Males banget tinggal di rumah kayak gini. Mending aja pergi kok kayak gitu. Malin! Malin! Udah biarin aja, Bu. Paling kalau lapar balik lagi. Beli banget. Masa enak banget punya keluarga, ah? Enak banget yang punya keluarga. Siapa tuh yang bersiul? Tidurlah Malin, kamu mengantuk. Tidur lelap, bermimpilah, bermimpilah Malin. Kita mempunyai pengikut setia. Terima kasih pohon tidur, karena kamu telah membiusnya. Iya tuanku, no problem. Mau kita apakan dia tuan? Pertanyaan bagus. Kita bawa dia ke tempat paling nyaman. Di mana lagi kalau bukan di istanaku? Bagus tuan. Pada malam masih main game aja. Kagak dicariin sama nyanya kalian. Dicariin sih, tapi kan kita bilangnya pada ngaji, ya nggak? Ya Allah, kok buang begitu sih? Ya kalau nggak bohong mana diizinin. Iya. Betul. Anak-anak, pada ngeliat si Malin kagak? Mahal. Emangnya kagak ada di rumah ya? Iya, Malin belum pulang dari tadi. Ibu aja sampai khawatir. Kemana? Kalau nggak salah, si Malin ke arah hutan deh. Oh iya. Tadi ayah juga lihat. Waduh, ke hutan. Gimana nih, Bu? Minta tolong saja sama Ustadz Rahman biar dibaca-bacain. Kali aja si Mail digondol wewe. Stop, udah bilang jalik. Jangan apa dong. Ih, Karina nakutin aja. Kali aja sih. Ya udah sekarang empok ke rumah Ustadz Rahman aja. Yaudah, Gisel mendingan pulang temenin kakak Aurel ya. Ibu ke rumah Pak Ustadz ya. Iya, Bu. Yaudah, ayo. Makasih ya anak-anak. Ya lanjut lanjut lanjut. Ayo lanjut. Ibu mana, Sel? Nyari udah Malin. Aduh, si Malin ya keluyuran kemana sih dia? Bikin susu orang tua aja. Nggak tahu tuh, punya kakak laki satu-satunya, tapi kelakuannya kayak gitu. Itu suara cicak. Mana? Apa aku yang halu? Kamu nggak dengar kan, Sel? Ya, itu suara cicak. Aku mau ngasih tahu keberadaan Malin. Dia baru aja dibawa makhluk halus. Hah? Makhluk halus? Makhluk halus itu apa? Dia dibawa setan. Hah? Setan? Aduh, kamu jangan nakutin deh. Kita cuma berdua di rumah. Serius? Kasih tahu ibumu. Cari dia di dalam hutan. Yuk, Gisel, kita kasih tahu ibu. Ibu di rumah Pak Ustadz. Deh, yuk, kita cus. Yuk. Pak Ustadz, Astagfirullahaladzim. Ibu, saya kira siapa? Pak Ustadz, tolongin anak saya si Malin. Kata anak-anak, dia pergi ke hutan. Anak-anak mana? Itu temen-temennya si Malin. Saya abis dari pos ronda, baru aja saya tanyain mereka. Emangnya si Malin kenapa? Jadi si Malin pulang ke rumah, terus saya marahin. Gara-gara dia ngambil uang dagangan, Pak. Terus abis itu dia pergi, kagak pulang-pulang Pak Ustadz. Ya Allah, saya khawatir banget. Takut kenapa-napa sama anak saya. Tuh anak minggat. Saya kagak tahu deh Pak Ustadz. Yaudah, sekarang kita cari ke hutan. Tapi ajak teman mainnya si Malin, kali aja dia tahu. Yaudah ayo Pak Ustadz. Ayo. Ibu! Ibu! Aurel, Gisel, ngapain balik lagi? Ibu mau nyari udah kalian. Kita mau ngasih tahu. Apa. Pelan-pelan ngasih taunya, ya. Itu Cica ngasih tahu kalau udah main diculik setan di hutan. Setan? Bener. Masa sih Cicak bisa ngomong? Beneran, tuh Cicak ngomong sama kita, titik. Kagak pakai koma? Kagak. Iya, Bu, kita yakin. Ayo kita cari udah Malin. Ya. Gimana nih Pak Ustadz? Kali aja ini pertanda dari alam untuk mencari keberadaan anak saya si Malin. Yaudah, tapi Aurel sama Gisel pulang aja ya. Iya, yaudah. Ayo Aurel, Gisel, kalian pulang ya. Tapi Bu, kagak ada tapi-tapian. Ya, ayo pulang-pulang. Hati-hati ya, Bu. Iya, yaudah, sana. Ayo Pak Ustadz. Biva tuh nggak ngeliat ay badannya kurus. Itu karena Biva tuh nggak pernah masak, main HP mulu. Bibi tuh mau masak mulu. Dan Nukinya aja yang main ke kampung terus. Sampai lupa makan, kurus kan? Segini kurus, gimana gemuknya? Jangan komen, urus diri sendiri. Pokoknya Biva tuh nggak mau ya Den Lucky main ke kampung lagi. Ntar ketularan miskin loh. Jangan salah. Ayo dapat duit dari anak-anak kampung. Elah, paling dapetnya seberapa? Emang kurang ya kiriman dari papi mami yang dolar. Saya bukan cari uang doang, tapi Cari temen di rumah ini sepi kayak goa. Di goa biasanya ada jin tuh. Siapa?